I thungetnate Topa in hong za in ah, sanggampa Gin Kop Khai le sanggamnu Bung Sian Man, amaute ki-itna ahi zongin, nu le pate in, nu le pate, sanggam u le nau kuamah ciat in thukimpih in ah, pawl le pite in zong thukimpih in, Pasian mahmah in ah hong thukimpih ahih manin ah mopawi a siangtho kitenna hun kipan thei dingin ah, hih tan ciang hong tonpih Topa i Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Hun paizia ding tawm hong gen ning in ah, Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua khit tak ciangin ah, tuni nupa a suak dingte lungdampihna la sanggampa Kangpute in ah hong sa dingin, tua sungin ah pasal lam panin ah a nu ahi zongin, numei lam pan a nu ahi zongin ah, khuaimei vakte vakna hong nei ding uh hi. Tua la sak khit tak ciangin ah hun khempeuh Pasian khut sungah hong apsak dingin ah Reverend Cin Ton Thang in sapkul nawn lo in ah aman hong zomto ding a, tua khit tak ciangin ah siampipa le mote, pasal lam teng, mo liah teng hong lut khit tak ciang, siampipa in ah ama nasep teng khempeuh mah hong zomto ding a, tua khit tak ciangin ah siampipa in nasep hun sung sa in thuh laitak mote in ah khuaimei hong vak sungin ah lungdampihna la hong saksak dingin ah sanggamnu Mawi Biak Lian tua hun sungah sam ding hi hang. Siampipa in ah hanthotna tawh hong zomto ding a, tua khit tak ciangin ah, lungdampihna pawlpi lam panin ah, pawlpi pan ahi zongin nupite lam pan, khangnote lam pan a om bangbang la pawl tawh kizomto suak ding hi. Tua khit tak ciang a Tuimang Vontawi USA pan lungdampihna hun tomno om ding a, tua khit tak ciang lungdampihna la duet Nu Nuam le Nu Huainote in hong sa ding hi. Tua khit tak ciang a lungdam kohna hun inntek lam pan, tua man khit tak ciangin ah sanggamnu Ngai Boih in ah lungdampihna la hong sa ding a, tua khit tak ciangin ah wedding cake atna hun i neih khit tak ciangin ah mipi in la sa in ah, hun zawhna le ankuang a ding thungetna Reverend Cin Za Suan in ah hong nei ding cih tua a masa in i gen nuam a, Lai Siangtho simna mun khat hong nei masa nuam ing. Hebru Lai Siangtho a lian 13, a neu 4, bina hong sim ning. Mi khempeuh in kitenna nupa thu thupi ngaihsut den ta hen. Leitung piancil in ah Pasian in ah mopawi tawh, nupate mopawi tawh hong patsak in ah, Jesu nasep hong kipat masakna penpen ei Kana khua mopawi ah, mopawi kizom thei nawn lo, pawi kizom thei nawn lo na zung bei tak ciang, Jesu in, "Eh, hi thei kei ei, mopawi zom suak ni ei," ci-in lenggah zu a bei tak ciangin ah tui lenggah zu pia hong piangsak in ah mopawi Pasian thupi sa hi. Ni tawp ni tak ciangin ah tuuno zipihna pawi ci-in ah mi siangtho khempeuh le i pasal ahi Jesu tawh mopawi nasia tak mai om ding a, kitenna Pasian thupi sa in ah, tuni in ah sanggampa Khaino le sanggamnu Mamante kitenna ah a lungdampih hong pai mimal khat ciat i maitangte ka muh tak ciangin ah, i kizem dante ka muh tak ciangin ah, mopawi tawh etlawm in ah biakinn sung tawh zong kilawm cih tawh i gen nuam. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Khai le tu in ah lungdampihna la hong saksak dingin ah sanggampa Kangpu le Siansian ahi tam maw, amah hong paito uh hen la. Tua khit tak tua sungin pasal lampang panin Nu Cing Dim in a taklam a khuaimei vak sagihte hong vaksak ding a, tua khit tak ciangin numei lam pan mahmah nih a nu, ka vei a sagih, khuaimei vakte sagih hong vaksak ding hi. La pawl lo khempeuh mah duet ciangciang a tung lemlel in cin i deihzah sangin pulpit pen neu ahih manin a nuam thei thei in zang ni in, tua khit tak ciangin i theihsa i phial zongin pasalte zunthakna hi ka vei lamah om in, numeite zunthakna hi taklamah kia ding ka taklamah om in, hih hun nuam takin tuni mopawite in zangkhawm ding hi hang cih tua kigen phapha nuam hang. In lasate hong man khit tak ciangin hun a apna thu ngetsak dingin Reverend Cin Ton Thang i sam ding a, amau teng a man khit ciang kei hong dingto kik ding hing. Lasa dingte i mopawi zongin i lungdamna in khut beng ziahziah in kimuak ziahziah ni ei le. Hello. Lunghei lo ding ci. Kum sim kum thum kum li bang hong liam ta, ni gel an bang in a, len kum sang zong hong kivei zongin, lo bangin tul lo lai hi. An bangin a hong kan khawm den hen, ei na kidang zongin. Huaisiam tung lun mah lim bang belin, amah muang ni maw ngai aw. Lungliam lo ding aw, lunghei lo ding, ngai aw na heina mun ah. Kei zong khat tang ka heina mun ah, sianhuai tang bang dam hi. Ma ciang suan zel ni maw ngai no aw, lungliap lo ding, lunghei lo ding. Khualpi zatam lai-a cin le pal zaw, singdang a tam zongin, pal ci lai-a nang lo ngal kei ding, singdang himhim om lo e. Lelsiam lengdang in itna sim thu, ka siang hong lel zongin, ma lo bang patsa lunghei sim thu, gel ngei kei ning e. Lungliap lo ding aw, lunghei lo ding, ngai aw na heina mun ah. Kei zong khat tang ka heina mun ah, sianhuai tang bang dam hi. Ma ciang suan zel ni maw ngai no aw. Lungliap lo ding, lunghei lo ding. Heina peuh ah nang ding kuam bang kip den ni. Siamsin min lian na se sum ka lawh ciang, khaltui bang i ngak la, gawm ding sin thu leelta ni. Lungdam ei. Thu ngen pah ni. Topa, kum pha ni phate Topa nong pia a, tunin Topa, Khaino le Mamante siangtho kiten pumkhat suahna hun sungah kote hong sungtanpih in ah, tua hun nuam sungah kote hun pha sungah sungtangin hih hunte nuamtak zang thei dingin ka nuntakna hong tonpih vanglian Topa, na tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. Malakhi Lai Siangtho a lian 2 a neu 15 ka sim uh ciangin, hih banga kitenna pen bang a deihna ahi hiam? Pasian mi taktak ahi ding tate a neih theih nading uh hi, ci-in ah a kigelh mah bangin, amaute sung panin ah nangma mizat tapate tanute hong tawi dingin Jesu na min tawh thu ngetnget thupha ka pia uh hi. Ka hun khempeuh Topa hong khutlet inla, hong oplum ngiat inla, bawlna sepna, lungdampihna late, aw thu le la khempeuh le siampi nasepna tuiphihna khempeuh sathau nilh in ah thupha hong pia ngiat ta in. Hun khempeuh kipat pan laizang a tawp dong siangtho limci namtui ah nong zawhpih ding lunggulhin, a nungta min manpha belna Jesu na min tawh thu ngenin na khutah kong ki-ap uh hi. Amen. Nakpi takin ah lungdam hi. Tu-in ah, siampite le i mote, i motangte, amau hong lut hun hi ding a, amau hong lut sungin ah music, matrimonial music hong kihonsak ding hi. Siampite le mote pasal lam teng a liah teng lut khit tak ciangin ah, monu le mo ap dingte hong lut ding a, i monu hong lut tak ciangin ah amah hong lutna tantan, i lungdampihna le i muakna in ah hong tunna tantan i ding ding cih zong kigen nuam hang. Tu-in ah siampite le i motangte hong lut theihna dingin ah khutbetna tawh muak ziahziah ni. Siampi le i motangte in ah mun hong luah khit tak uh ciangin ah, tu in ah i mo nu le ama nungzui teng hong pai ding a, i mo nu hong tunna tantan mipite lungdampihna tawh i dingto ding. Tua khit tak ciangin ah siampi nasep a vekin ah hong kizom suak ding hi. Lungdam ei, tuni-in ah hong pai mipil khempeuh Jesu min tawh hong nusiat ung ei. Tuni-in ah mopawi thupha piakna a kipat nadingin ah monu a pate tung panin ah mopa tungah apna Jesu min tawh tuni-in ah hun pia ni. Mopa in hong dawn tuah inla, itna tak tawh a pa in apna hong nei dingin ah Jesu min tawh hun pia hang. Monu lam panin keimah a pa Thang Go Khup in, Tang Gin Kop Khai aw, ka tanu ka it mahmah Lia Vung Sian Man zi dingin khantawn ki-itna neikhopna tungtawnin na ngah ding uh thupha ahi zongin, khantawn khan kikhawm a na om theihna dingun Jesu i Pasian min tawh kong ap hi. Mopa in hong sang henla, pulpit ah hong kahtohpih ding hi. Banbanin moliate hong paito unla, mun hong la dingin Jesu min tawh thu pia hang ei. Tu-in ah Tang Gin Kop Khai in Lia Vung Sian Man hih in ka zi taktak ding ahi ta hi cih etsakna in a maikhuhna hong hong ding hi. A lungkim takin action zong lak lai ding hi. Jesu. Tuni-in ah amau tegel mipite theihpih dingin ah kamdotna i nei ding a, a masa in ah hiah Tang Gin Kop Khai in ah mun hih lam pan hong la hen la, a vei lamah Lia Man om dingin ah Jesu min tawh hun pia hang. Le monu le mopa tungah mipi theihpihna dingin ah kamdotna khat nei ding a, a masa in mopa tungah dong se ding ve maw. Tuni-in ah mopa nong zui hen la, keimah Tang Gin Kop Khai in. Keimah Tang Gin Kop Khai in. Lia Vung Sian Man pen. Lia Vung Sian Man pen. Ka khantawn zi dingin. Khantawn zi dingin. Lungkim takin itna sang pen tawh. Lungkim takin itna sang pen tawh. Pasian le mipite mai-ah. Pasian le mipite mai-ah. Ka zi dingin. Ka zi dingin. Tenpih dingin ka khensat hi. Tenpih dingin ka khensat hi. Tun monu tungah dong leuleu ni lah, a aw khawng hoih tak na ngai vo maw. Hong ngaih bang mahmah dih, a pasal it mahmah cianga, a kam a khelh khak dih lau mahmah dih ei. Monu nong zui in la, keimah Lia Vung Sian Man in. Keimah Lia Vung Sian Man in. Tang Gin Kop Khai pen. Tang Gin Kop Khai pen. Ka khantawn zi dingin. Ka khantawn. Na ngai cia ka khantawn pasal ding cihna maw. Ka khantawn pasal dingin. Tua pen hata om zek leh pen tha kingah hi. Ka khantawn pasal dingin. Ka khantawn pasal dingin. Lungkim takin. Lungkim takin. Itna sang pen tawh. Itna sang pen tawh. Pasian le mipite mai-ah. Pasian le mipite mai-ah. Ka pasal dingin. Ka pasal dingin. Tenpih dingin ka khensat hi. Tenpih dingin ka khensat hi. Khensat ziahziah mai. Nuam mahmah lel. Amau tegel lungkimna tungtawn in ah, kam kizuisak in ah, a masa in mopa tungah kizuisakna i nei to dih a. Tua man tuni-in ah, Hi tek ta, hi ko di ko tui pia ni de. Tu-in ah, mopa tungah dotna khat i nei ding a, amah bang hiam Pasian mah pulakna khat neisak ding. Ka nungzui in la. Keimah Tang Gin Kop Khai in. Keimah Tang Gin Kop Khai in. Lia Vung Sian Man pen. Lia Vung Sian Man pen. Tu-in ka zi taktak hi. Tu-in ka zi taktak hi. Cih theih nadingin. Cih theih nadingin. Amah pen. Amah pen. Amah bek itin ka nei ding a. Amah bek itin ka nei ding a. Ka nop hun ka dah hunin. Ka nop hun ka dah hunin. Lungnop hun lungkham hunin. Lungnop hun lungkham hunin. Nopsak hun haksat hunin. Nopsak hun haksat hunin. Dam hun nat hunin. Dam hun nat hunin. Hauh hun zawn hunin. Hauh hun zawn hunin. Bang hun bang hunin. Bang hun bang hunin. Teek hun guai hun dongin. Teek hun guai hun dongin. Sihna a cih lo buangin. Sihna a cih lo buangin. Hong khen lo dingin. Hong khen lo dingin. Pasian le mipite mai-ah. Pasian le mipite mai-ah. Lungkim takin. Lungkim takin. Nazareth khuami Jesu minin. Nazareth khuami Jesu minin. Ka tenpih hi. Ka tenpih hi. Tua bang mah in ah, ya, monu a it dan le a kipiak nop dan tu nong pulak leuleu hi. Monu tung panin ah genna nei ni. Keimah Lia Vung Sian Man in. Keimah Lia Vung Sian Man in. Tang Gin Kop Khai pen. Tang Gin Kop Khai pen. Ka pasal taktak ding ahih manin. Ka pasal taktak ding ahih manin. Amah bek itin ka nei ding a. Amah bek itin ka nei ding a. Ka nop hun ka dah hunin. Ka nop hun ka dah hunin. Lungnop hun lungkham hunin. Lungnop hun lungkham hunin. Nopsak hun haksat hunin. Nopsak hun haksat hunin. Dam hun nat hunin. Dam hun nat hunin. Hauh hun zawn hunin. Hauh hun zawn hunin. Bang hun bang hun hi ta leh. Bang hun bang hun hi ta leh. Ka teek ka guai dongin. Ka teek ka guai dongin. Sihna cih lo buangin. Sihna cih lo buangin. Hong khen lohna dingin. Hong khen lohna dingin. Pasian le mipite mai-ah. Pasian le mipite mai-ah. Lungkim takin. Lungkim takin. Nazareth khuami Jesu min tawh ka tenpih hi. Nazareth khuami Jesu min tawh ka tenpih hi. Khut beng ziahziah ni ei. Hih zah dong hi mai ahih ciangin bangbang hi ta leh tuni-in ah amaute ki-it taktak hi cih i tawp lo etsakna in ah zungbuh kibulhsakna nei ding a, pasal lam panin zungbuh la ding Jesu min tawh hi. Tuni-in ah Hello, lungdam ei. Tun hih lai-ah zungbuh a kici pen nidangin ah hih a kibulhsak pen Egypt gam pana hong piang itna lahna lianpi tak ahi a. Amau zong a ngaihsutute hi mah hoihsa pen mong nei lo, ahih ciang hih mong nei lo a dang tampi tak om loin, a dangte bel mong nei maw? Na khat peuhpeuh mong nei pah e. Tua man hihte mong nei loin, mong nei lo ahih banah hih a mezom pen lungtang tawh kizom, thagui kizom suak hi ci. Tua man hihte gel hih zungbuh a kibulhsak ciang uh a amau pen bang hun bangah a kikhen thei nawn lo ding. Hih in ciaptehna thupi tak a piak ahi a. Tun hiah Tangkop, Ginkop Khai, Khaino in hiah ong la hen la zungbuh. Kong, tua hih laitak tun ah kam a genna kong nei dih a, aman ong zui dih hi. Kong it Lia Vung Sian Man aw. Kong it Lia Vung Sian Man aw. Keimah Tang Ginkop Khai in. Keimah Tang Ginkop Khai in. Itna mong nei lo etsakna in. Itna mong nei lo etsakna in. Hih zungbuh kong bulhsak hi. Hih zungbuh kong bulhsak hi. Lungdampihna khut beng ziahziah ni. Khat man sihseh ei. Khat zungbuh. Khat hong la leuleu inla. Lungdam ei maw, na pai kik o maw. Tuni-in ah khat cisak leuleu dih a. Kong it, ong zui hen la, monu na, kong it Tang Ginkop Khai aw. Kong it Tang Ginkop Khai aw. Keimah Lia Vung Sian Man in. Keimah Lia Vung Sian Man in. Itna mong nei lo. Itna mong nei lo. Etsakna in. Etsakna in. Hih zungbuh. Hih zungbuh. Kong bulhsak hi. Kong bulhsak hi. Tangtakin hoihtakin kibulhsak vo, manlah kei vo, tai nawn kei ning ei. Halleluiah. Lungdam ei, lungdam ei. Tuni-in ah, lasa dihte in la hong sa un la, mipite na tu un la, tu ciang, nong ti khan uh ka lungdam ei. Lasakna neih sungin khuaimei vakna hong nei dih a. Hih khuaimei vak pen leitungah kitenna tampi tak om ta leh, hih kitenna pen khuavak bang dan a tang a, tua ciangin ah kitenna pen manpha mahmah a khuavak banga a om den ahihna thu pumkhat suahna khuaimei vak kidia ahih man tuni-in ah khuaimei vakna neihsak dingin ah Jesu min tawh hun thu pia ni. Tuni-in ah hiah Tang Ginkop Khai le Lia Vung Sian Man ten khuaimei hong la in ah hong vak khawm dingin Jesu min tawh. Sanggamnu Mawi Biak Lian khutbetna tawh muak ziahziah ni ei, lungdampihna la sa dingin ah. Khuaimei vak sung le. Lemmat thuh hun sung la hong saksak ding sanggamnu Lian Lian i. A masa Tunin a kituak lianin khuaimei hong vak dih ahih manin en vo. Na sia lua, kitang ceca mai. Nopsak tuak lua ei hite pen. Hello. Tuni-in ah sanggampa Khaino le ka behnu Maman te itna hangin ah ei teng kikaikhawm le Topa hoihna hang ahih manin ah i lung a dam a, in ah amaute lungdampihna la khen kei hen cih tawh Topa min phatna nei ni. A lasak sungin ah letmat thuhna i nei dih a, keimah in ah hih a letmat thuhna hih lai-ah witness te zongin monu mopa te in letmat thuhna i nei dih a, tuni-in ah amaute pen kip taktak hi, kuaman phelkha thei nawn lo hi. Amaute hih a khut tungtawn a a suaikaina pen Topa'n zong kipsak dingin Jesu min tawh, tuni-in saithuhna neisak dih hi hang. Itna, itna lamdang. Mopa'n hong thu masa hen la. A bei ngei lo itna. Lia le tang an bang ki-itna hi. Itna in dawh zo a, itna in ngak zo a, itna vangtui bang kigawmna hi. Tua le mo liate, witness te, pasal lam panin ah saithuhna. Lia le tang kigawmte, sianin ham bang hong huai hen aw. Tu sawt khang sawt mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian kawmsa mihing in khen kei hen. Tungsian bang sim thusa, lia le tang kigawmte, na sak mel uh ka muh ciangin. Tungsian bang sim thusa, Khrist tawh tui bang gawm ding, mel hong musak hai bang hon ngaklahsak. Pulpit he masa maw, amau, ya. En in a lawm ngei e, lia le tang kigawmte, sianin ham bang hong huai hen aw. Tu sawt khang sawt mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Topa na min sial a, lia le tang kigawmte, nangmah min thupina hi hen la. Innkuan sung khan nading, saptuam sung khan nading, nangman amaute vualzawl in aw. En in a lawm ngei e, lia le tang kigawmte, sianin ham bang hong huai hen aw. A phamawh kei, hoih le linte ci ni maw. Ina, Topa ni lasakte tungtawnin a thupina tang hen, lungdam ei maw. Amen. Thungetsakna nei ding a hiah hong khuk ding e la ni un. i vekpi in a thukimna uh hong lan mahmah, i vekpi in dingin ah ken thupha piakna thungetsak hong nei ding. Thungetna nei ni. I tawp lo hong it a kote nuntakna hong pia a, leitungah Topa nang mihingte na bawlin khat bek bawl loin nih bawlin a kiteng thei ding leh Topa a khang dingin Topa Abraham khang a kipan Moses khang dong leitungah Topa kitenna bawl toto in tu ciang dong na kitenna Topa tunin na tapa Gin Kop Tang, Gin Kop Khai le Topa Lia Vung Sian Mante kitenna nangman thupha nong pia tunin hunte nong zatpih man lungdam nehpihna kong phat hi. Na tate nupa tunin Topa nu le pa kitenna bek loin tanu tapa tawh in khang sawnsawn thupha ngah a, pilna thupha, hauhna thupha, siamna thupha le mavan daupaina thuphate ngah in pawlpi le mipite adingin, pawlpi le Zomite adingin, pawlpi le nu le pa sanggam pianpih lai tom Zomte adingin thupha a ngiat in thupha nong piaksak nehpihna kong ngen hi. Amaute khangto a thupha a ngah bek tham lo a, Khristian innkuan suak a, hih na tate gel i kitenna hangin mi tampi takte thupha ngahna le amaute gel in a suan a khang a Topa thupha namkim mite ading thupha ngiat ding thupha nong piaksak dingin kitennate nong ciaptehsak nang den na khua mi Jesu na min siangtho a thak na khut ah kong ap hi. I vekpi in ding ni. Tu kik ni. Cihna hi. Ding na hi ua le tu ding cihna hi ziau lel in ah bangmah haksatna om lo. Eite pen theisiam mahmah pawlpite hi a, tuni vekpi naupangte zong ding un la, ken hun tom no khat hong la ding hi. Hun tom khat no khat hong la ding hi. Tunin hanthotna tom no khat hi a, note ban hong pai uh ciang na huak ciah ding uh deih lo hi. Ngawk ciah ngem ngam a na pai ding uh pen ka deih kei a. Ka mah in zong khem zel in, kei zong kei le kei kikhem zel in, i thukhenna zong kikhem zel in, a yang a Topan a kipat pa tawp dang gualzawhpih ding in ah lungdam huai ka sa mahmah. Tuni-in ah hih thu khempeuh nungin, tuni Tang Gin Kop Khai le Lia Vung Sian Mante, amaute min mai-ah Tang le Lia tuni a kiphiauhna ahi a, a kilakhang hi a ta. Amaute min mai-ah Lia Tang in nu, Tang Tang in pa, tunin a kisuang thei ta ahi a. Tunin ah hih tegel pen pum khat suak a, nupa khat ahi ta hi cih keimah Sia Michael in ah Nazareth khuami Jesu Khrist minin kong pulak hi. Topa in a gawmsate kuamah khen kei ta hen. Amau le amau zong kikhen thipthup kei ta hen. Kiptakin thupha ngah suak ta hen cih Jesu min tawh thupha i pia hi. Tuni-in ah, den-in ah, hun panpa ahi zongin, thungetna ahi zong a kigensa Lai Siangtho min pen tawmkha hong gen cian leng ka ut mahmah. Ka nunote khat in ken la hong sa dingin zong hong khial kha vangin, no na maizum mahmah vak un, kei pen ka maizum het lo dia ci bang dana, kei pen maizum zong thei lo, Pasian zong maisak lah zong nei lo, note zong mi maisak thei dimdem dia hong paite hi na, kei bel hong thei lo khat vek hong lo, hong thei lote zong pen hong thei pente hi kha ding uh teh. Pasian tapa hi. Malakhi a lian 2 a neu 15, Pasian in a zite tawh pum khat lungsim khat suak dingin hong bawl hi lo ahi hiam ci vaw. Na zite tawh, na zi tawh pum khat sa khat suak dingin hong bawl hi lo ahi hiam? Hih bang hong bawlna pen bang a deihna ahi hiam? Bang dia pum khat sa khat suak ding hong bawl a hiat bang a bawlna bang a deihna hiam? Pasian in mi taktak na suan na khakte pen mi taktak hi ding deih. Mi sun ding deih, mi taktak hi ding deih. Na tate uh i neih, mi taktak i neih nading Topan deih hi. Mi taktak nei kei leng maw, dawi tak, mi le dawi hi ziau le, mi ahi kei dawi, dawi ahi kei mi hi ziau in, mi taktak hi ding. A lem zong hi lo ding Topan deih ahi. Tua ahih manin ah na khangno lai un na tenpih na zi uh tawh na thuciamsa mah bangun palsat loh nadingin ah na kidawm mahmah un ci-in ah khainote nupa gen ei tun. Mipite zong zak ding hong gen, tun amaute nupa zak ding gen leuleu. Hebrew, Hebrew a lian 13 a neu 4 ah, mi khatpeuh in nupa thu thupi ngaihsut henla, zi le pasalte tungah citak uh hen. Pasalte zite tungah citak uh hen. Pasian in a thangtat mite le nu le pa mawhna a gamta mite tungah thu khen ding hi ci mah hi. Tunin sanggamte aw, Pasian thu bel aman hong gen in ah, en za in ngai in ah, a tawpnate i zak bang i zuih kei leh ei tungah thu khen hi. Pasian thukhenna pen tu hong tung pah lo hi. Pasian pen miat le tama hi lo hi. En bel miat le mitphial bawlte mah bang tu hong gen pen tangtung pah le Pasian um pah ning ci pongmawk hi lo. Pasian a pen amah khang thum khang li dongah a thuk thei, khang thum khang li dong thupha pia thei Pasian hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua man tunin mo le mo i cih pen midang khat i lak in, i lak ciang mo a kici thei ve. Innkuan sunga suak hi lo ahih manin, hih mo i neih tak ciangin ah i mote pen innkuan lungsim nei dia kideih pah hi ei. Innkuan sungah tavuan lianpi tak a nei dia tunin senthu, a senthuna, a saithunate uh, a suaikaihnate uh, a kiciamnate uh, nang na sih dong bangbang hi ta leh hong tenpih gaigai dih hi. Na teek zongin, na cipai khaukhau zongin hong tenpih ding dah mahmah kei, hong ma mahmah kei ning. Nang bek mah itin kong nei ci dia i genna pen a taktak a tangtun dia Topa nong deih, Topa minthanna tang ta hen. Paunak a lian 18, 22 tak zi a mazu mi pen na hoih mu hia, Topa maipha ngah hi cin zi a mu zo lo mi khawng zong kiom thei ei tam maw thei kang. Zi khawng pasal khawng a mu zo lo mi na om khak vua leh na kisuangtak peuhmah kei unla, nute pate zong gawm theih lai om lai buang hi lo hiam? Cih dan khawng maw, thuang dan om dih hi. Nute pate zong ko khat ven ka vakna khawng buang zuah, pa tangval khat mun ko zong ci gawp mai ei maw. Ka tate khong pia gawp to lele amah tua. Tu bang zong om thei lai hi buang lo hiam? Lametna om thei lai hi hiam ci ven. Dehtaka a kihanthawn dih viang aw. Halleluiah. Tua man Topa mai-ah, Topa maipha zong mite hi a, eite pen na khangno lai hun pen a kilaih ni hun lian tuni bel pa le nu cia dehtaka i ngaihsut lai hang. Ei a khangluite, a upate na, ka ngaknut lai, ka tangval lai i cihcih pen tuni in ah Khaino le Maman in zusa tawh bangah a taisuah zal tai ve. A khangno lai taisuah ahih manin ah, papi ta ahih manin, papi ten papi lungsim nei dia, tangval ten tangval lungsim nei dia, ngaknu ten ngaknu lungsim nei dia, papi ten papi lungsim nei dia, nupa ten nupa itna lungsim nei dia, Topan thupha pia ta hen. Hihte bel a saupi sermon a ve tua pen tua teng kong gen hang a, a sermon saupi ahi. A hiang lam khat ah tuni in ah i lia le tangte i taisuah ta zong lam khat pan ah i thupha ngahna pen pawlkhat ten president, okatha, a duan zimu cih khawng ngah ni zong hi thei hi. Halleluiah. I mote zong tua bang dan mah maw. President, a duan zimu cih khawng ngah, okatha cih khawng i nang i ngah ni zong hi thei a. A hiang tu dan hi lo in Pasian a pen inn sungah i pasal pen a huh dia numei a piansak ahi a. Numei a huh din pasal a piansak ahi hang a, pasal a huh dia numei a piansak ahi a. A pianna company zong thei ang mate. A naktang khat pan a piang veuvau numei ahi ve. Kei bang ka lawmnu pen tawi ning ci leng bel kei sang a pong tam zaw ciang a, ka naktang khat cin sim man tawi dih lang tawi zo lo ve. Tua man tuni in ah numei pen a huh dih pasal hi teh hiang, pasal a huh dih pen numei hi a, numei i haksatna pen a dom to tuak dih a, a cing lopi mah muh nupa hong kisutuah in, eite tu ciah hong kilamsang nuam a, inn sungah Topan thupha hong piak nopna ahi lam tun theih ding deih ing. Tuni-in ah lungsim siangtho taka ki-itna a zangto dingin Topa'n hih nupate deih hi. Lungsim siangtho taka itna zang ding. Maman zong amah nidanga a gamtat ngei lo, a gamtat pheiphei ding ahih tak cianga, a gamtat khialhna mah le zong nute paten theisiam a, Maman zong a ngaknu lai bang a lumlum khatte a lumlum nawn lo dia. Nu, bang, a nu a di bang ci ding, ci den pa, bang e ci den ma, nu pa ci den dena, monu mopa gen khial ma bang a, pa nu, nu pa ci den dia. Tu bang dana deih taka, hoih taka, ama zong kibawl pha dina, Pasian thupha ngah to din, innkuan sung ama hanga thupha ngah innkuan suak ding, Topa'n minthanna tang ta hen. Monu hanga thupha ngah tampi tak ken ka muh tampi tak om hi. A pawl, amau bangkua sung ahi zong a phung sung a kiho thei lo le, mo khat a nei le a kiho thei tampi tak ken ka muh a. Tunin mo pen thupi mahmah hi. A yang dena ka cia a pianna la na sakol lo nak tang khat hi lel, a company an thei maw? A yang a, ama din mun tang din tak cianga tu nak tang khat pen, tu nak tang khat cih thadah na khut dawn, na cin dawn kuan ling them khat hong sun kha le na mahmah maw? Nak tang khat pen a thupi mahmah. Munah din munah hong ding thei dina tuninah Topan khat guak thu, nupa i ciang khat guak thu kitamzat nawn lo ding cihna i ziau lel dan maw? Zi ne pasal i neih takte. Maman zong ama thu bek kitamzat nawn lo dia. Khaino zong ama thu bek kitamzat nawn lo dia. A nih vua pum khat ai cianga a lang tuak ai ve. Ha pen ha a kem ai ve. Tua dan khat hi ei. Topan thupha nam kidong pia leitungah hih a thupi inah pasal mi khempeuh pen thupha ngiat dia Topan hong deih. Nung nipi zong ka gen kha mawkmawk kha a. Mi khat inah dotna om inah bang hiam maw, amau laihuanna, lai dotna khat om in mite interview a bawlsak a leh hih laitakah nupi papite dong hi le kilawm inah, no, tu laitakin khangno kik hi leucin tua na tenpih zi mah na tenpih dih vua cin kidong hi ci. A dawn ngeingai vua leh 100 lakah 93 in tenpih nawn lo ding ci mai ci ve aw. Ci mai ci e. Ahi hang khen pah sawm lo bang ci leh hih bang dan mahmah zong maw, Pasian mai a kiteng cia Pasian min mah zahtak a teek ta leh tenpih teitei ci khawng om mawkmawk hi na. A yang na pasal a dia thupha din, na zi a dia thupha din, na innkuanpihte thupha din, na sanggamte a dia thupha din haksa mahmah. Abraham Pasian in a sapkhak tak ciang nang na nu na pate inn pan na pai kha dia, kong samna mun na pai dia, nang pen thupha kong pia dia, nang hong samsiatte hong kisamsia dia, nang thupha hong piate thupha hong pia dia, nang pen thupha na hi di ci ve aw. Thupha kong pia di ci lo, thupha na hi di ci ngiat ahih man. Hih tuninah i ta it mahmah, Maman pen denah Pakhup in hong lotkhak mah banga maw, hong post mah banga. Amah zong a manawhte a dia thupha hi dia Topan a deih bangin amah zong paten deih dia. Tua man tuninah eite pen hih bang dana mopawi i neih tak cianga mopawi bel a buaihuai dan maw? Kei na leng buaisak e, i mo nu mo pate. Den zanga ka pa kong si pak suang din a suang pak din a leng. Suang in hong suan tak cia puk ngalngal, a nuai lam kawk zel puk ngalngal cia a pak suang din a buai in maw? Na cianga hi na leng ko ni dang tak ciang bel hi zang nawn lo di. A hoih mahmah ko zang ta di. Hi kong kah to va i puan khong khat veivei na tuk kha di voi kidawm vo cihcih tawh mopawi bawl lo di a nuam mahmah munah mopawi bawl di anga mopawi a thupi penpen a bawl di a eite pen hih lai mun hi lo. Tunglam vantung le lei kilaka eite mopawi bawl dite ihih manin tuninah etsakna lianpi tak ahi cih pen phawk ding deih hang. Tua man tuni nupa i hih ciangin ah, a inn sunga kipan nuntakna khuasakna ah a hoih thei pen a om dih leh Topa thupha a kipia tuan Topa in thupha hong piaksak ta hen. Mangpau ka theih cianga a hoih ken la zel in ah, hih laitak la pen respect, la pen respect cin. It mahmah ding, zahtak mahmah ding hi ve i pasalte. I zite zong tu bang mah, it mahmah ding, it hang zahtak lo pawlkhat mah. Ka it mahmah bel zahtak mang kei maw cih cih khawng mah maw. It in zahtak bawl mahmah ding cih khawng hi a. Tuni-in ah, divide and attention. Halleluiah. Divide and attention cih ciangciang tun bang hiam? Tua ki-itna mah tawh eite bangmah dang thawlsak lo ding. Quality time, ei i vangliatna, ei i quality maw? Tuni-in ah hoihtaka kemcing a, hoihtaka eite a omsak ding innkuante hi hang. Tua bek tham loin Topan eite Khrist sungah i kiten mah banga Khrist dana om dia, Khrist dana kalsuan dia, Khristian innkuan hoihtak a suak dia Topan dite, Topan minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in ah hihte thute gen khit tak ciangah ka lungdam a, hong pai mi khempeuhte tungah tuni-a nupa kal pen kei zong note lakah a kum tam hileh a kum tam penpen a teng zong hi khin dih, 40 dektak a kitungto dektak in maw kiten zawh. Siam nai lo ve. Kei zong zi ka neih kik teh ka siam tam maw cih dih lai thei nawn mel lo dan khat dih in ah a om ka hi a, ahi hang tu khempeuh hong control ding i Pasian thu ahi. Halleluiah. I Pasian thu sungah nuntakna thak kha tak tawh kalsuan a, thupha nam kimang a dih in, tuni-in ah a kiteng thakte banah hih laitak a kiteng lui a kekseute zong thak suahsak dih a. Hi silsial a e, deitaka remodel tek dih in ah inn lamah na ciah dih un, Jesu min tawh thupha hong pia ing ei. Topan minthanna tang hen aw. Ka lungdam ei, leiteng gen zak pak ning in ah minute lang khawng hong gen pak ing ei. Topan minthanna tang hen la. Tua man tuni-in ah hiah i bulletin a koi dan hong pai hiam cih en leng hong om vak in. Aw, hiah kei hun khit tak cianga lungdampihna la hiah, khat hong kisak in ah lungdampihna late kisa in ah hiah chairman pa mah zong hong huh to ven la hiah Sia Khup in maw. Tuni-in ah hun kei dih in ah hun a tawp hisak mai ning in ah a dang den ciangin ah certificate ticket piakna pen den takte hi dei ta, tun hi dei ta. Hih zong hong pia lel mai ning in maw. Aksa om ken hih laitakah ko tai tampi kilamna kei zong in ah tuni-in ah hih Zomi Pentecostal pawlpite mahmah le khainawng ding un la. Mangpau hi in ah i sim nuam bualbual tam maw, marriage certificate hi in ah, be known by all present that Gin Kop Khai and Vung Sian Man are united in the name of Jesus Christ, and their marriage before the presence of God and His congregation on Saturday, February 11, in the year of the Lord 2023, at Zomi Pentecostal Church, UPCI. So they are no longer two, but one flesh. He said, "One flesh." Therefore, what God has joined together, let no one separate. Matthew 19:6. In kei man sut sen thu in pia ziau ning ei, Topan thupha piaksak ta hen. Jesu min tawh. Halleluiah. Nuam ei maw, Topan minthanna khempeuh tang hen uh le. Lungdam ei. Ka kam kibat. Nakpi takin ah lungdam hi. Pa Khaino, Nu Mamante kitenna tutan ciang gualzawhpih Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Etlawm peuhmah vaw, hih teng lian pen, moliahte zong, i nauteng zong, a vek khempeuh lungdampi-in a khut beng ziahziah ni ei le. Khai le a banah zomto ni. Tu-in ah pawlpi panin ah lungdampihna hong nei uh henla, a gen ding peuhpeuh tua khit tak ciangin ah numei lamte, PLM ten hong zom ding a, tua khit ciangin ah PYD ten hong zom dingin ah la pawl tawh i samto khawm ding hi. Tua khit tak ciangin ah lungdampihna hun tomno, Tuimang, Vontawi, USA, tua teng a vekin ah sam ni in ah khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Lungdam mahmah hang. Ei, tuni Topan laikung laidal a i mattante thupha hong piaksakin i geelnate tuni khuahun hoihtak le hun nuamtak hong zangsak Topan minthanna ngah masa ta hen. Ina tuni hih lai munah kei kong din theihna pen, hiah upapa Pa Sum Mang tuni Saivan tung ahih manin ah, amah hong kihel thei lo ahih manin ah, amah i sawlna tawh hong ding hi in ah, pawlpi chairman pen hiah i theihsa mah bangin ah tuni mo neite hiah i papi ahih manin ah, amah inntek lam khat ahihna teng tawh kei hong ding hing cih tua thu masa in hong gen nuam ing. Ina tuni hih ci bangin ah mopawi i neih theih nadingin ah, tuni mo nei ahi Pa Gen pen upna a ci taktak mi khat ahih pen a neu a lian i theih hi in ah, Lai Siangtho sungah gen mah bangin ah muhna tawh hi lo in ah upna tawh ci-in hun khat sawt nai lo deuh khat hi ve aw. Hih lai munah aman thu hong gen in ah, tute min ding khawng hong phuakphuak in ah, tua le a sawt lo khat a, a tu khat i min hong phuak in, tun khat a phuak khin maw? Tua a dang a phuahsa in a zate bekin thei dia, ken bel tuni gen nawn lo ding maw? In ah tua phuahsate a kizang dingin ah tuni in hiah, Khaino le Maman Topan Pa Gen i upna tawh a pulaklak thungetngetnate Topan thupha hong piaksak in ah, tuni a gah i mu a, ahi zongin ah nau min kiphuah ding pen tu zawh kum khat khit ciang nau min kiphuak ding hi cih pen tihchia mahmah ta hi cih pen tuni a kuamah peuh in i theih hi. In ah Topan thupha hong piaksak ta hen. I lungdampihna tuni a pai i hih mah bangin ah i kipsakna in khatvei khutbetna tawh lungdamna lak kik dih ni le. In ah tuni hampha sa mahmah hang. In ah tua hi in ah, hiah tuni monu le mopa tawh kisai pen, khangno sungah ci leng a citak mahmah tuak hi in ah, in Maman pen amah tu laitak numei, khangno lamah sum kem a a kizang hi in, tua le worship makaihna tawh aman, tua danin ah citak taka Pasian maipha a zong mi khat hi a, Khaino ahih leh media sem in ah lai-at maw, khangno lam pan lai-at, a lai-at tawh hong thuah laitak khu hi cih tunin ka gen nuam a. Tua hi in hihte nih kingaih pen kuan man lah kiza vet lo e maw? Ei pawlpi khat a om nangawn in zong kiza vet lo. In nunga Facebook tungtawna hong post khiat tak cianga a kithei pan e. Kithei leh mopawi hong kizomto dan khat hong suak hi in ah, ci in ah a lawmten lah im zo ci dih hiam? In ah tua zah donga a citak mahmah ki-it kingaih dan zong a siam mahmahte hi cih pen tuni in ah kuamah peuh in etteh tak ka sa a, tua hi in ah thupi sa mahmah ing. In ah tuni, den a i gen dan tak mah in ah pawlpi sungah mi citak mahmah tuak hi in ah, Pasian ah dingin a hun khempeuh huh pia in ah, Pasian maipha hong zon le amau nih hong kituak a dan khat in thei ing ei, zong kilawm mahmah hi mate. In a nih tuakin zong hampha sa ing. Bek tham lo nu le pate lang nih tuakin ah nu le pa zong hampha ka sa a, bek tham lo in ah tuni in ah pawlpi mi zong ka hamphat mahmahna khat uh hi cih pen tuni in ah ka gen nuam a. Tua hi in, hih dan in ah pawlpi in ngeina khat ah a kinei mopawi om tak ciangin ah dollar 300 a sum ah a kipia ahihna tawh tuni in ah a lai-ip lianin kong pua kei a, ahi zongin ah hiah kongta thusate kiangah lungdampihna na na ap khin ing cih tua pawlpi in ah ka lungdampihna uh tuni Topan thupha hong piaksak ding a, mailam ah Khazih le pawlpi a dingin a hun hong khen lai ding pen lunggulh lai mahmah hi ung. Tua hi in ah kinuppisak gawp pah nai lo ding maw? In ah kipahpisak gawp nai pah lo ding in ah Pasian a dingin ah a beisa nong kipiakna mah bangin ah Khazih le pawlpi a dingin hong kipia zo nong hih nadingun pawlpi in hong kilunggulh in ah thupha hong paih hi ung cih tua teng lungdamna gen hi ning. Topan thupha hong piaksak ta hen. Nupite in hong zom to pah bo le. Khuapenna tawh muak ziahziah ni. Tua khit tak ciangin ah khangnote in hong zom to lai ding hi maw? Hai le tuni in ah Lia panin ah, Lia panin ah a lungsim khempeuh le a ngaihsutna khempeuh tawh nu dinga hong kipiakhia hi mate. Maman in ah, tuni Maman i muakna in ah nupipi lemte in ah letsong hoih mahmah khat kipiak sawm in ah hih letsong pen bang hiam cih leh Pasian in ah zan hun a bawl pen tawldamna hun dinga hong bawlsak hi in ah, tua takah amau nupa in ah tawldam takin ah hong silh ding in ah, tua sungah a ngah ding uh thupha, tanu ahi zongin, tapa ahi zongin maw, tua thuphate zong a sang pah dingin ah tuni in Pi Lemten a muak hi hang ci maw. Tua hong gen nuam ing. I vekpi in ah Pi Lem nupite in ah i Nu Vung Sian Man i muakna in ah i vekpi in dingin a khut beng ziahziah ding ni e guai, nupi a kici khempeuh. Lungdam mahmah ei, tu in ah khan tawntung a khensat mah bangin ah hih nupite in ah i piak letsong amau nupa hong sang ding hi. Khangnote in hong zom to ding, khutbetna tawh muak ziahziah ni. Limang Vontawi USA panin ah i sap ma deuh in ah meisiatna khat, tawm thil khat, hun la to zal ni in ah. Tutung i cihsa mah bangin ah sanggampa Khaino le sanggamnu Mamante pumkhat suahna, Pasian thupha hong pia in ah, khuahun zong nuam mahmah in ah, tua tak ciang Pasian nasem a diakdiak local a Pasian nasemte zong, kim laitak hi-in, khua sungah zong dahna kahna lunglen khong ena hun beisa i thuak hang, tua sung hong kihal ci-in ah gen phot ni in ah, Topa'n thupha hong pia a, nopna tawh i khua sung mahmah zong, hong tonpih Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian nasem khempeuh hehpihna tawh hong ding le uh cin pawlpi min le inntek lam panin ah, lungdam hong ko nuam ung ei. Pasian nasem khempeuh hehpihna tawh hong dinsak dih bo. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Pasian nasem khempeuh nakpi takin ah lungdam hi, na tu kik vo le. Tua khit tak ciangin ah a gamla panpan ni in ah Indianapolis panin ah hong kihel thei khempeuh mah, Indianapolis panin ah hong kihel thei khempeuh mah hong ding dih vo le. Inn nuai a tanu hi ngelngel un cin, Pa Kap Ginte innkuan le lawmte pawlkhat hong kihel thei nakpi takin lungdam hi. Tua khit tak ciangin ah Tulsa panin ah hiah i moliahpa maw, sanggampa Lian Sen hi in ah hong ding hen aw, khutbetna tawh muak ni ei. Pawlpi pan le inntek lam pan lungdam a ko hi hang ei. Tua khit tak ciangin ah Bowling Green pan ah hong kihel thei khempeuh mah hong ding dih vo, hehpihna tawh. Bowling Green pan ah hong kihel thei khempeuh mah, siate innkuan, Sia Joseph te innkuan mu ing ei. Ka khualte uh a meltheih honkhat, sanggamte, lawmte, lawm le gual mun na tu kik uh le lungdam hi. Chicago panin ah hong kihel theite hehpihna tawh hong ding vo le, hehpihna tawh. Chicago panin ah a laisai sanggampa hi, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Nakpi takin ah lungdam hi. Tua lo ka gen kha lo, khual dang pan hong kihel thei om lai hiam? I gei a om a le kigen tawmtawm ni in ah, tuni in ah inntek teng, inntek zudiak deuh teng, dingsak ni in ah, inntek taktak, a inntek nu le pa, inntek cimawk ni in ah, mo i nu le pa, amau teng ding photphot hen o, Pa Gente nupa, a zi pen Nu Cing Dim in ah, hih val ah kizem thei nawn lo hi. Nasia tak a kizem hi te nupa pen maw. Nakpi takin lungdam, na ding lai vo, na ding lai vo. Hiah sanggampa, Khaino ahi lo sia amau innkuan. Hiah Khaino, Lianpite, a dangte, Siancingte, Siamnu. Hong ding ni vo amau teng hiah innkuan. Zudiak deuh in maw. Tu khutbetna tawh muak ni, na ding suak lai vo. Tua khit tak ciangin ah a papite zong inntek lam zaw deuh teng khempeuh mah hong ding hen la, khutbetna tawh muak ni le, inntek lam zaw deuh teng khempeuh mah. Nakpi takin ah lungdam hi, na tu kik vo le. Tua khit tak ciangin ah numei lam zaw deuh teng diakdiak, dingsak ni in ah, a diakdiakin ah i monu i a nu le pa, Pa Khup le Nu Don, amau teng hong ding photphot hen o. Hih teng zong kizep cih tak kizem hi tuni pen maw, etlawm mahmah ei. Tua khit tak ciang amau innkuanpih teng khempeuh mah, a diakdiak amau innkuan zaw deuh Piangte, Khaipute, hong ding dih hen o. I monu, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Monu lam tawh kisai in ah a diakdiakin ah monu lam zaw deuh teng hong ding leuleu hen la, khutbetna tawh muak ni. Nakpi takin ah lungdam hi, na tu vo le. A dang khempeuh mah pen bel monu lam lah hi, mopa lam lah hi in ah lungdampih, i vekai paikhop pen, nakpi takin ah nuam in ah khua sungah thunuam thuhoih tawh, i kimuh khop pen Topa hoihna hi ci-in ah tua gen phapha nuam. Hang ei le, khai le a ban ah i bulletin ah zom to ni in ah, tu in ah Tuimang Vontawi USA panin ah lungdampihna, hun tomno hi in ah, tua khit tak ciang Nu Grace Nuam le Nu Huainote in ah lungdampihna la duet hong zom to ding in ah, khutbetna tawh muak kik ni le. Tuni Pasian in ah zah sanggampa Khaino le sanggamnu Maman in ah papi a suah nadingin ah, in a ni tawp ni maw, khangno suahna ni tawp ni, papi a suah nadingin ah ni khatna maw, hong zangsak ahih manin ah nakpi takin ah lungdampih mahmah hi hang. Tuni kei kong dinna hi leh, Tuimang Vontawi kipawlna min tawh hong ding ka hi a. Tuni hih bangin ah, Tuimang Vontawi sungah kitenna mopawi ahi zongin ah, kitenna hih danin hong nei thei a om tak ciangin ah, kilungdampih mahmah in ah, mihing in ah i nuntakna sungah hunpi tampite lakah kiten ni i cih pen nakpi takin ah thupi in ah, en zong thei in ah, nu le pa in zong thei in ah, tua khit tak ciangin ah, a kuamah peuh i u i nau in zong a theih ni pen kiten ni hi a, i suah ni zong hun thupi mahmah hi mah taleh en kithei lo in ah, i nu i pa, ei sangin a u zaw, a u ham zawte bekin kithei in ah, tuni a pen lungdampih phadiak hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tua hi in ah Tuimang Vontawi sungah hih danin ah kitenna om tak ciangin ah lungdampihna bang danin ah pia hi leng hoih pen ding ahi hiam ci-in ah, lungdampihna ngaihsun sun in ah, a kingaihsun sun tak ciangin ah lungdampih nadingin ah, bang pia leng amau a dingin ah, sawtpi kimang thei ding a, bang hi in ah kip pen ding hiam cih a kingaihsut tak ciangin ah, lungdampihna in ah lai manbawm biakna ci ni. In ah tua biakna nei leng tua hi leh pen, amau a tuntunna, a nupna uh ahi zongin ah, a khan sung ahi zongin ah, a inn sung ahi zongin ah, mun khat ah va koih dingin ah, laikung tawh kigelh laituite pen cikmah hun in ah a man ding baih lo hi mah bangin ah, tua hi mah bangin ah, Pasian in ah itna, ngaihna ahi zongin ah, a ki-itna, kingaihna hunte kip semsem a, kho semsem a, tua khit tak ciangin ah Pasian in ah cidamna, ludamnate pia in, khansauna thupha teng piaksak a, hih laituite a man hak mah bangin ah, leitungah nuntakna pen a bei pak thei hi mah taleh zong, a bei hak mahmah, a bei thei lo ahi laitui bangin ah a nuntakna sung uah zong, laimai bangin ah hoihtakin ah nungta khawm thei in ah, tu le ta, ta hoih nei in, tua khit tak ciangin ah, teek dong, teek kut, nguai kut in a dam dingin ah Pasian thupha hong piak nading le lungdampihna hi in ah, manbawm kipia nuam hi cih tua hong gen nuam ing in ah, hih manbawm pen a simna hong nei ning in ah, tua khit tak ciangin ah ziah monu le mopa pen dingsak ziau ni, zah zong pai pheisak kei ni mate. Tuni pen tawldamsak mahmah ni ei. Lungdampihna hi in ah, Certificate of Appreciation, mopawi siangtho, nupa pumkhat hihna hong bawl Tang Gin Kop Khai le Lia Vung Sian Man te tungah Tuimang Vontawi USA kipawlna panin lungdampihna laipi i pia hi. Pasian gawmsa kuamah in khen ngei kei ta hen. Mate a lian 19, a neu 6. Kipawlna aitang in ah President Pa Pau Kap, Secretary Pa Kham Ngaih Lang in ah February 11, 2023 hi in ah, tuni pen kei kong din hangin ah Tuimang Vontawi min tawh makai sung panin ah hong ding hing, hong pia hing cih tua hong gen ing ei le. Manbawm piakna nei ni in ah mote hong ding hen aw le. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hello, hello. A masa in ah hih kong sak ding la uh pen, zia monu nu le pa in ah ka deih mahmah khat la uh hi, hong sa un ci ahih manin ah tua amau zong paito uh le maw, in tua hong sa nung in, Damtakin Bawi cih hong sa nung e. lamin pai-in bawi damtakin. Tung Pathian gualzawhna tangin, tun le sua u le nau lungtuakin, sia in ham bang hon huai zel hen. Siam huauhuau tak uh ei maw taw. In, tutan ciangciang zawhpih Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Mopawi nuam maw kei guai. Ia a tunglam pawl bel lum tuak peuhmah ta in maw. En, zan nitak pek pana khuahun a kilaih khin hin mate. Hun zong man dekdek ta hang ei guai. Tu-in ah inntek lam panin ah hun a om bangbang, a om zahzah i sam dih a, tua khit tak ciangin ah sanggamnu Ngai Boih in ah lungdampihna la hong sa dingin, sanggamnu Ngai Boih in la hong sak sungin ah wedding cake pen hiah hong tuahto thei leu cin cih kigen nuam hangin ah koih baih luleng la hong tui kha thei ciang maw. Tua in ah inntekte le inntek panin ah hun a man khit tak uh ciangin ah sanggamnu Ngai Buai amaute khutbetna tawh muak ziahziah nei le. Khale, inntek lam panin ah gennop tampi tak om in ah, kong gen siam kei zongin ah, takin ah hong gen sawm dih ning in ah, hong gen zalzal pian ning in ah. A masa in ah, lungdam kohna tawh kisai lam ka phawk deih dan khat hong gen masa ning in, mopawi hong pian theihna dingin ah, monu hong piakhia Nu Don le Pa Khupte innkuan bangkua tungah lungdam thu ko masa hi ung. Tua tak ciangin ah pawlpi in ah mun le mual i zat theihna dingin ah, vanzat khempeuh zong pawlpi in phalna itna lianpi tawh hong piakhia ahih manin ah, pawlpi tungah zong lungdamna lianpi ko nuam ung. Tua tak ciangin ah, misapna tawh kisai pen i lungdam mahmah in, bangci dia lai khawng pia gawp ni ci a mi bang dan khat in ah kihanciam nuam mahmah napi in, tua bang lamsang kizo lo ahih manin ah, vaiba sungah pawlpi vaiba ah ahi thei teng pawlpi vaiba kisam in ah siate kiangah huhna kingen in ah bangbang hileh, pawlpi a deuh diak in ah group, vaiba group a nei khempeuhte tungah sapna nong na piaksak un ci in ah, inntek min tawh tua bangin ah kikhak ahi a, tua kimuang mahmah hi cih pen kong gen nuam a. Tua tak ciangin ah a mimal takin ah kisap ding den a ka cih bangin ah hamsa sa ka hih manun ah lemciat lo ahih manin ah ci in ah, tua banga sapna muang a, tuni in ah ahi thei zahzah itna tak tawh nong pai theih manun ah nakpi takin ah ko a nai khawng zong inntek lamte bang a nai a lap tawktawk lian khawng a kitung hi pian mawk in ah hamsa sim pian in, tu laitak i khua hun nasep dan tawh kituak in ah, a danin ci leng inntek lamte in ah, bangkua kong biang khawng panin ah kidawn in ah, kinosiat leng a hoih mahmah ding i lunggulh hi napi in ah, tua bang sem zo lo ka hih manun ah bangbang ahi zongin ah, Jesu min tawh inntek lamte in bangkua pulpit panin ah hong dawn ung ei. Hong len ung ei cih maw, tua nong na simsak un. Inntek lamte kua hiam cih khawng zong hong kidawn semsem thei lo ahih manin ah, nong na theisiam un cih tua. Tua tak ciangin ah den in ah hun uk siapan zong gensak in ah nakpi takin ah lungdam, a khual deuh diak pan a hong pai tangtang, OKC pan ahi zongin ah, Chicago pan ahi zongin ah, Indianapolis pan ahi zongin ah, Kentucky Louisville pan ahi zongin ah, Louisville panin ah Gang Ding te pata zong pai in ah, a ni Hau Lun te, tua tak ciangin ah Bowling Green pan u le nau pawlpi lam hi ta leh u le nau lamte zong hong pai in ah, cih bang dan khua tuamtuam panin ah, hih bangin ah mopawi uap dingin ah nong painate uh ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi. Khuasung pan a hong paite ahi zongin ah, pawlpi pan ahi zongin ah, a kuamah peuh tungah lungdam mahmah hi ung cih tua hong gen hi ing ei. Tua tak ciangin ah, den ciang in ah mopawi hih bangah i lungdam mahmah ahih manin ah ci-in ah, itna ankuang lui nuam, lui i hih manin ah, a zenzen in ah hun ngah mel lo a ciah baih ding, nai ciangtan pian khat a hun a omte, an zong thoh theih dingin ah, inn nuai lamah na na gen le uh cin an zong thoh theih dingin ah ready takin ah kikoih hi. Tua ahih manin ah, tua nong na theihsak le uh cin. In tua lo, a kuamah peuh in ah an ne lo in ah, ciah lo in ah, hih banga mopawi nuamtaka i zatnate i zawh taktakna ci diam, i lungdamna lahna lian khat ankuang nong umsak tek nang un ah cih tua hong gen masa ing ei. Tua tak ciangin ah an hong bawlsak tanu tapate ahi zongin ah, pawlpi sunga hong huh theite ahi zongin ah, nakpi takin ah lungdam, hih a pawi tawh kisai in ah hong huh khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam mahmah hi ung. Ko inntek lam ahih leh kicin lohna tam peuhmah in ah, ka sep dan dih uh le ka hih dan dihte uh zong a khun zilin zong bangmah thei zo lo ka hih man un ah, tua nong na theihsiam mahmah ding uh leh, a kitangsam a nong pai theihna uh nakpi takin ah lungdam a nong neksak un, cih tua gen masa ning ei. Tua tak ciangin ah, ko inntek lam tawh kisai ahih leh, a saupi in ban khol kei ni in ah, a yang themcik khat ka gen nop thu in ah ka pianzia uh leh ko i pianzia khat pen themcik khat hong gen leng. Ko pen Pu Nei Khup sung pana a piang, Pu Thuam Al sung pana a piang, Pa Nang Za Gin le Nu Cing Khan Niangte i ta numei li le pasal thum te sung pana pasal a nihna, Pa Cin Gen Thang le Nu Dim te i tapa Gin Kop Khai hi. Ci maw, tua hei cin hong pai suksak ning in ah. Ko pen ka nu le ka pa, kei pen a upa pen ci pah ni in ah, khawl lo phot in ah, tua ka pa Nang Za Gin le ka nu Cing Khan Niang te i tapa thum le tanu lite pen lakah ka pa'n pen 2021 in ah hong nusia khin in ah, Dalkhai khua ah in ka nu dam lai in ah, aman tuni zanin thu gen khin ahih manin ah tuni ka gen nawn kei ding ci ahih manin ah, amah khatvei lak photphot dih ni ei, ka nu dam lai te maw. Ka nu hong ding celcal dih hen o. Amah pen Malaysia khawng a tuancil gawp khin, Malaysia a le US khawng hong tun khawng le Nashville sunga inn om pawlkhat, apartment pawlkhat teng bang a lot ngah mahmah khat hi in ah, pawlkhat in hong theihpih ding in ah lamen ing. In nakpi takin ah ka hamphatna uh, ka nu un hong dampih lai ahih manin ah, lungdam in, kei a upa pen hi in ah, tua ciang ah Pa Gen hi in, pasal ah a nautum pen ka pano amah, Pa Gente inn no pai khin leu cin, inn ngak dih om lo dih ahih takte cin Pa Gente inn hong ngaksak hi ei. Ka pano un maw, amah guak in ah ngak lian hi ei, inn hong ngaksak hi ei. Hih tengah a om a tung gai hi ung ei. Tua tak ciangin ah hih takah tung lakah a ni Vung a Gang Thangte inn nuai lamah om in cin, tua ciangin ah a ni Ngai a Gang Sante inn nuai lamah om in cin, tua bang dan teng khat hih takah ko a ta nu tapate teng hi in ah, ka sanggamnu uh a upa pen a nipi uh, a ni Cin Don pen India gamah om lai, a pasal le a tate tawh, a ni no uh, a ni Siang uh zong India ah om lai, a pasal le a tate tawh hi in ah, tua bang teng khat ko innkuan piandan khat hi in ah, ka lungdam mahmahna uh pen tuni a ka gen nop pen bel, ka pa i ko innkuan a ding in ah ka tapate lak uah tuni in ah Khaino pen a nihna hi in ah, a upa lamah a khatna pen Thangno, Gin Kap Thang hi in ah, a nihna pen Gin Kop Khai hi in, tua tak ciangin ah a min limlim in ah Gin Siam, Gin Siam hi in ah, Delhi ah Gin Deih Vung om in ah, Delhi mah ah Tuan Than Kim om in ah, ka pa min tap mah dih hi in ah, a yang kei hong pia i cia ken tap e. In ka pa min tap din maw. Ka pa nang zagin hi na, yang ken tapin Tuan Than Kim ci maw. En, ya Gin Sian Tung, Gin Sian Tung, Sian Tung zong ya om vak in ah, a ta teng lakah khat in ta min tap din nei nai lo maw. Numei khat bek nei pan ahih cianga. In tua bang teng khat hi in ah ka tate uh lakah ya Khaino pen a u nihna in pasal, zi hong nei in ah, hih bangin ah ko innkuan bangkua sungah tapa zong hau lo, ken tapa thum nei in ah, pa Genten tapa nih nei in, tua lote bel pasal lam panin ah ka pano un ah tapa nei nai lo ahih manin ah, tapa nga bekbek ka neih lak uh ah, ya a nihna in zi hong nei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi ung cih lungdamna gen zawh loh ahih manin ah, tua ko i suan le khak a tom cingin ah ci ni. Tua bang teng ka hih manun ah, Pasian in ei a dingin ah a kituak ciangciang, ei a dingin ah thupha hong pia hi cih tua lungdamna ko bangkua paizia khat hong gen ing ei. Tua tak ciangin ah lungdamna pawlkhat hih mopawi tawh kisai in ah, Pasian hehpihna ci diam, u le naute zong hih tengah nih le thumte om kawmkal lak panin ah mopawi bawl ding cih tak ciangin ah, mopawi bawl nadingin ah lungdampihna ko inntek lamah hong kipia teng hong sim nuam ing in ah, tua tak ciang hiah tuni in ah mopawi cih tak ciangin ah na guak uh hong pai het lo in ah hiah, hih takah thusa khawng ah zong nong na bansak zel manun ah pawlpi hi ta leh a kuamah tek tungah zong nakpi takin ah lungdam mahmah hi. In hiah kei inntek lam pana khut sungah hong tung lungdampihnate hong sim ning in ah, papite ci in ah ko bawng khat hi in ah, hiah sanggampa Nang Tuang le Sutnote innkuan in ah vok khat hi in ah, Lawm Thangpi in vok khat hi in ah, Sia Ton Thangte in vok khat hi in ah, Gang Thangte in vok khat, Pu Lang, Thang Langte le a Pu Cin, Tul Cin, a Pu Sang, Baltimore a Maryland a om a Pu Sangte, amau inn thum in ah bawng khat. Sia David Khualpu in vok khat, Sia Suan Khup, a Pa Khup in dollar 100. U Lian Thangte innkuan in ah antang beiteng, sanggampa Thang Sian Khai in tui beiteng, a Pu Go Nangte in vok khat, Gang Sante innkuan in ah vok khat, a Pu Piang Deih Gen in dollar 100, a Pa No Lian Sian Thang in dollar 100, Gang Khupte, hiah mote in ah mawtaw sap, mote mawtaw sap man hong piaksak, hiah Muan, a U Muante, a U Lun Boihte in vok khat, Sia Biak Thang, hiah a Pa Biak Thangte in ah vok khat hi in ah, a Pu Nang Khan Gin, Zampi a om a Pu Nang Khan Gin in ah zawngtah kiatsa bung khat le a lang ci ei. Hong tun ciang hong sim vo maw. Zawngtah kiatsa bung khat le lang pen a keusa hi in maw, tam mahmah dia ve. Nakpi takin ah lungdam mahmah hi ung. Hiah lungdampihna tampi tak om in ah, vok ahi zongin ah, bawng ahi zong, sum ahi zongin ah, nek theih ding a kicing takin ah, hih bangin ah hong piakhia lungdampihnate nakpi takin ah ka lung uh dam mahmah hi. Kong lawhkhelh khawng a kikhum ahi kha lo, a kigenkhia kha lo khawng zong om nimnum kha thei in cin, tuate a nong na theisiam un la, bangbang ahi zongin ah inntekte a lung uh dam mahmah hi, cih khat. Tua ciang khatvei ciangin ah hong kidong thei zel, bang hiam cih leh nidang a ka gen ngei loh. Ko pen ka nu le ka pa pen Tuimang khua panin ah Dalkhai khuathak ah pem in, ka pem uh hangin ah, Dalkhai lamte ah khangkhia ka hih manun ah pawlkhatte in ah ko hong sa lo maw, Tuimang hong kisa lo. In a hiang den in ah Tuimang Vontawi min tawh zong hong kipia in ka nu le ka pate uh Tuimang sit mahmah hi in ah, ya monu mopate zong Tuimang khua sit mahmah hi in ah, ko zong a sit mahmah hi in ah, a ko ciang ta leuleu takteh, a kilamdanna bel Dalkhai lamte bel Dalkhai pau maw. In Tuimang pau tawh tam khat kilamdang in tua bek a kilamdang hi. In ka pian dan uh tua bang dan ahih manin ah pawlkhatte in hih ei theih loh kalin mi na na kinialnial thei ciang maw. A kician taka ko tua bang dan hi ung. A Dalkhai a ka om uh tak ciangin ah, ya pa gen ciang bang Dalkhai a piang kha, a suak ahih manin ah, kidalkhai pau, kisaizang pau ci ni ei, a kician mahmah ding in ah, tua hi in ah, ko hong uap u le nau a kuamah peuhte tungah nakpi takin ah ka lung uh dam mahmah hi. A nek le dawnte zong hong zatpih hamtang un cih tuni kong gen theih ding tua teng hi inteh, nakpi takin ah lungdam ei. Sanggamnu Ngai Boi khutbetna tawh muak ziahziah ni. Hello, hello. Lungdampihna la Ngai Boi tawh hong sa nung. Ya, mo, a kitengte pen sanggamte vive hi maw. A tu thu zong a kheu, a tawh hu zong kham dete tawh ding hu le hoih lo dia mau gel bek. Na kian pian zel dia. Ngaihno hong khawl aw. Ka laikhun ah sang bang hong no nuam ing. Tun le zua le sianmang lungawi in. Puan nih thum tawh lo bang kitul leng. Ngaihno nang tawh tung sianmang a dingin. Laukhau zat tam hen kol sut khawm nuam ing. Ngaihno nang tawh ma ciang suan khawm in. Pianna zo le kia bang zun khawm leng e. Ngaihno nang le To Jesu ka nunna ah hong om ciang, sakna bangmah om nawn kei. Ngaihno nang le kei le Jesu ma ciang suan khawm peuh leng, lungdei teng li bang kicing ta. Singgam vontawi sak mel a lawm zong, Zotawi lian uh sak mel mah lawm zong. Singtawi lian uh tongdam an nem zong, Zotawi lian uh tongdam a nem zaw lai. Singtawi tangpal ni bang a lum zong, Zotawi tangpal ci bang kong tel zaw e. Singtawi tangpal va bang a pil zong, Zosan tangpal hai bang hong ngak ing e. Pai aw nang le To Jesu ka nunna ah nong om ciang, sapna bangmah om nawn kei. Pai aw nang le kei le Jesu mah ciang suan khawm peuh le, lungdei teng li bang kicing ta. Pai aw nang le To Jesu ka nunna ah nong om ciang, sapna bangmah om nawn kei. Pai aw nang le kei le Jesu mah ciang suan khawm peuh le, lungdei teng li bang kicing ta. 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 Topa'n thupha piaksak ta hen. Tuni-a lasa ah a masate hi ta leh, a nunung lamte hi ta leh, khat ta solo dia hong piak uh hi in ah, kuamah mah khat ut kei e. En, zong kilawm sang mopawi khawng a nih ta sak dih hi ve aw. En, khai le, a hun a nunung lamah hi ta hang in ah, khat hi khat Topa'n hong zawhpih in. Mipite i vekin dingto photphot ni guai. I din loh zawh sawt in, i din sung a sawt vet ding a hanciam ni in. Wedding cake at hun hi hen la, hiah i mo liah teng, i mo teng zong hong dingto uh hen o le. In mopa i nu le pa, hih lamah hong paito uh hen la, tua khit tak ciang monu i a nu le pa zong hong paito uh hen la. Bangci bangin ah video a hoih suah pen dih hiam cih khat ngaihsun ni in ah. Hiah i mo liahte in hih tengah, hiah, hih tengah hong lik phei baw tawm khat hih. A kidawk thei penpen hanciam tua ni in, tua khit ciang ah laih leuleu ni maw, den ciang ah pusuak hun dektak ciangin ah. US kumpi khawng a kiteel tak ciangah, kiteel man khin ta, dinner party ci-in ah dihtaka moh khawng hong hi uh in, dawn khawng nei un, tua mah bang tuni-in ah, amaute nih hi nawn lo khat hi cih etsakna zong hi-in ah, a ne khawm uh hi, a tu khawm uh hi a cih mah bangin ah, hiah monu le mopate in a mun hong la hen la, Jesu min tawh ken hong ci dingin ah moh hong at ding uh in, tua khit tak ciangin ah hong kibaksak ding uh in ah, tua khit tak ciangin ah innkuan kit leng cih la i vekin sa in a tawpna ah, pawlpi kem siate lakah hih Associate Pastor Reverend Chin Za Suan in ah lungdam koh hun zawh, lungdam kohna le ankuang ah ding thu ngen ding hi. In ah, hong pai phei vo. Pasal nu le pate in ah tua khaino i khut len ding maw, numei nu le pate in ah, maman i khut len ding in ah. Ken Jesu min tawh hong ci khit tak ciangin ah at ding maw. Nu le pa tua khua ciu ling le kilawm zaw hi la bei a. Jesu min tawh wedding cake a khun ci ni le khut beng ziazia ni ei le. Nai siai, nai siai, en lawm mahmah ei. Ma na hoih thei pen na na zai vo, na na zai vo. Tu-in ah, mopa in ah amah i hoihsak dan in ah moh kibak hun hi e, no moh kibak hun. Amau nupa hong hi phot le maw. Ei pawlpawl bel a gei ah cilvalh sa in hong koih nuam phot vak uh e, hi ten maw. Kei leng a gol theithei a hiak dih vang hi bawle. Jesu min tawh. Amen. Tuna monu in ah a lawmpa hong hih phei ding hi. Mopa in ah ka zi ding hih tan ciang hoih takah hong vaksak, hong picingsak, nek theih lian ni hong piak, ka lungdam nan ci-in ah monu le a nu le a pa hong vaksak hen o le. Sitai in si le tua na nek dan pakhup. Tuni a monu, a nu, Nu Don. Nu Don ciangah pen hoih et mahmah vo mate. Ya, monu khut nel mahmah in ah a teek dite. Pagen a sitai takin ne sin aw. Amen. Khut beng ziazia ni ei le, khut beng ziazia ni ei le. Tuna. Hih pen ka nu ding hi a ci lian in maw, nu thak ka nei lian hi ei. Halleluiah. Etlawm mahmah ei le. Ya, i mo liahten sabuai hehpihna tawh hong na hepkhiatsak leuleu uh hen la, nu le pate na tunna hong zot kiksak uh leh. La sa ni in ah mipi ding suak ding hang a, tua khit tak ciangin ah siampipa in hong makaih in ah, pakthehte, nupate in hong zui ding a, mo liahte in hong zui ding a, a pua kinohsiat theih bangbang kinohsiat in ah, lungdamna ankuang umkhawm ding hi hang. I kimkot teng kilawm a, innkuan ki-it leh, awging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it leh, lungnopna le kicinna, kiheina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leh, innkuan sung ki-it leh, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leh, bukno khat sung zong nuam a, innkuan ki-it leh, hualna enna om lohna, innkuan ki-it leh, i paina tengah nuamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leh, innkuan sung ki-it leh, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leh, Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leh, leitung teng ki-itna dim, innkuan ki-it leh, luiging bek zong la ngaihpih, vandum bek zong maitaina, Pasian van pan hong nuihpih, innkuan ki-it leh, innkuan sung ki-it leh, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leh. Halleluiah. Khaino Khainute, Mamante nakpi tak lungdampih hang ei. Topan nupa thak ahih banah pawlpi a dingin ah pa thak, papi hong behlap, nupi hong behlap in ah, khua ding zong behlap in ah, leitung bup a ding zong tunin papi kibehlap, nupi kibehlap ah pa kihel ta ahih manin ah lungdam mahmah hi. Pa Khai, Nu Maman cih demdam ding hi ta hi ei. Pa Khaino le Nu Maman khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Tua kipan pen tang khawng, lia khawng nong cihsak mawk vua le bel tuni a beiteng loh ding hi uh ci ei cih tua hong leng nang kha ing ei. Zing ciang Nipi ni hi a, hih lai-ah kikhopna takah ni Sunday kinei ahih manin na vekpi un ah kikhawm un. I vekpi in kikhawm ni cih tua hong gen nuam ung ei. Pawlpi in ah takah Nipi ci-in ah kum khat khat vei a kinei hi a, zing ciang sumpi kidong in ah ngahna ngah khempeuh takahte meigongte a dingin kikhenkhia zel hi cih tua. Tua ahih manin ah zingteh hun nuamtak zang khawm ni cih zong hong gen nuam lai ing ei. Kha le lungdam mahmah ahih manin ah ken tawpna lungdam kohna ahi zong ankuang a dingin ah thungetna hong nei ning. Vanglian Topa Pasian, tunin Topa, Khaino le Mamante kum bangzah a khat sung nong kepsak a, tuni-a nupa a suah ding ko ka theih ma pek un nangman theihsak in ah, Topa Pasian, na geelsate tunin amau zong tangtungsak in, nupa suahna a pat pan a tawpna dong nong kithuahpihna lungdamna kong ko masa uh hi. Topa aw, a khan sung un ah cidam henla, khansau henla, tanu tapa tawi henla, tusawn a mu dingin nupa ki-itna khansauna hong piaksak in. Nangman thupha na piak mite lakah kihel henla, a lungnopna a khamuannate uh kikim henla, aw, nupa dang eng het loin nuntakna a nuamsa keng cihte om lo ngiat dingin vanglian ka Pasian in hong angvansak inla, hong kepsak ngiat in. A hun a manin tu le ta nei henla, sep le bawlna, sumzon paizonnate ah zong lawhcingsak ngiat in. Mi adingin nu hoih le pa hoih suaksak in, nangma gam le lei adingin a kipia zo, mite ettehtak, pawlpi mite kisak theihpih, ama hangin u le naute a lungdam nupate ahi dingin zong thupha hong piaksak in. Tate zong makaih siamna hong piaksak inla, ahi zongin nangmah in ah na khempeuh hong makaihsak ding zong na hehpihna kong ngen uh hi. Kitennate nuamtak nong zawhpih khit tak ciangin, itna tawh hong kiluikhia ankuangte ne ding ka hih manun, ka pumpi ka taksa uh a dingin cidamna ludamna hong hisak inla, Topa aw, hih an ka nek uh ciangin ka natnate hong damsak leh nangmah hong phawksak tawntung an siangtho an limci hong suaksak ngiat in. Tuni a piakkhiatna ahi zongin sepna bawlna khempeuh a limci a siangtho a namtui biakpiakna le piakkhiatna hong sansak in. Ka nek khit uh ciang zong maban zom lai-in, aw, ka ciahna uh ahi zongin, nasem dingte ahi zongin, vainehna khempeuh nangman thupha hong pia lai in ci-in, na khempeuh a beisa nong zawhpih lungdam ko-in, an le an nekna ahi zongin, vai khempeuh ah nangman hong kithuahpih in ci-in, ka Topa Jesu Khrist ka Pasian na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam ei. Mipi dingsuak in ah, siampipa in hong makaih ding a, pakthehte, Pa Khainote, Nu Mamante hong pusuak hi. Tua khit tak ciangin ah siate, siate, en ciangin ah man kizaihna mote tawh nei ding ci-in ah gen nuam hang ei. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel. 2023 kum sung pen Nashville khuapi sungah mopawi i bawl ziah kumkum ahi ziahziah ding in ah Jesu min tawh la hang ei. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patrón, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Oh, I'll go get a Oh, her eyes, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair, her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her